Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatuhu wassalamuhu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi at-tahirin ajma'in. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma as'id qulubana wa yassir umurana wa barik fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan daima wa ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan wasi'a wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma amin. Saudara-saudariku sekalian, para pemakmur Masjid Uswatun Hasanah, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Masih di nuansa bulan Jumadil Akhir, dan dalam hitungan Syamsiah kita berada di ahad kelima pada bulan November, menjadi ahad terakhir di dalamnya. Alhamdulillah kita dapat berhimpun kembali di waktu berkah, yakni subuh, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang harapan kami sama seperti yang diutarakan oleh para rasyid tadi. Mudah-mudahan Allah menerima ibadah kita, dijadikan sebagai amal yang pahalanya memberatkan mizan kebaikan kita di hari kiamat kelak. Selanjutnya para hamba Allah masih melanjutkan tema bulan lalu berkaitan dengan sakit atau musibah, bagaimana kita mensikapinya dengan ilmu dan iman agar hal-hal tersebut bisa menjadi nilai kebaikan. Sebagaimana yang kita ketahui bersama bahwa dalam beberapa pekan terakhir lewat media pemberitaan kita menyaksikan beberapa musibah di Sumatera secara khusus. Tentu bukan hanya Sumatera ya, Sulawesi juga ya masuk ya. Dari mulai Aceh sampai ke Lampung adanya longsor, banjir bandang, dan tentu saja sudah ratusan nyawa yang meninggal, lalu yang hilang belum terdata, dan kerusakan materi yang sulit untuk dinominalkan. Hikmahnya jelas ya, bagi Allah sangat mudah melenyapkan materi yang mungkin seumur hidup susah payah dikumpulkan. Hanya dengan satu hal hilang seketika, bahkan dengan nyawanya. Ternyata sangat mudah, betul-betul mudah bagi Allah.
Kalau kita ngitung ke depan 100 atau 1 abad ke depan, berarti tahun 2125. Bisa dipastikan setiap kita yang ada sekarang itu sudah meninggal. Sudah nggak ada lagi. Dan yang harus kita tafakuri, di tahun tersebut orang sudah berganti dengan orang baru. Rumah yang kita bangun sudah berganti kepemilikan SHM-nya. Kendaraan, mungkin ladang, sawah, kebun. Kita bahkan sudah tidak disebut lagi. Begitu singkat umur ini hadirin. Dan banyak manusia yang terlalai dari tujuan diciptakan dan adanya hari kemudian untuk mempertanggungjawabkan amal-amal termasuk ucapan. Maka bertakwalah pada Allah dimanapun kita berada, dalam kondisi apapun. Karena Allah Maha Kuasa untuk menghilangkan apapun yang menjadi kecintaan kita di dunia dalam waktu yang sekejap. Bisa dengan kebakaran, bisa dengan pencurian, bisa dengan ditenggelamkan ke bumi dan lain sebagainya, termasuk oleh longsor, banjir dan lain sebagainya. Karena bisa kapan pula kematian itu menghampiri kita. Bertakwalah pada Allah. Harapan kita mudah-mudahan ketika dianugerahi nikmat-nikmat kita bisa bersyukur. Ketika ditimpa dengan ujian kita bisa bersabar. Dan kembali kepada Allah, menjumpai kematian dalam keadaan husnul khatimah. Itu pencapaian tertinggi dan kesuksesan. Bisa dibaca kembali dalam surah Ali Imran. Sukses itu adalah ketika kematian datang ya kita husnul khatimah. Lalu di akhirat dijauhkan dari api neraka. Wa zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Sukses. Dijauhkan dari neraka, dimasukkan ke surga, itu sukses. Dan ternyata kesuksesan besar ini butuh effort yang tinggi. Sumber daya yang banyak. Tidak bisa asal sekedar. Enggak bisa. Para hamba Allah, rahimani Allah wa iyyakum. Ketika menjumpai pemberitaan semacam itu, baik melihat langsung atau lewat media, jelas musibah itu menimpa saudara kita. Tidak menerpa setiap kita, enggak, karena jauh. Kira-kira apa yang diucapkan oleh kita melihat musibah dan itu tidak terjadi pada kita, ucapannya gimana? Nah, innalillahi. Ucapan ini kalau merujuk surah Al-Baqarah, karena memang kalimat ini ada di dalam surat tersebut, diucapkan oleh yang mengalami musibah. Kaki saya tersandung ketika berjalan, maka saya mengucapkan innalillahi. Ketika sesuatu barang hilang, innalillahi, dari pribadi. Nah, kalau melihat orang lain sebetulnya masih boleh mengucapkan innalillahi atas musibah yang menimpa orang lain. Tetapi di balik kalimat innalillahi itu ada keyakinan bahwa bisa saja musibah yang sama menimpa saya gitu. Lalu connect, sesungguhnya kami milik Allah dan sesungguhnya kami kepadanya saja akan kembali gitu. Jadi kalimat innalillahi itu bukan kalimat berduka cita kadeh. Seperti jazakallahu khairan jangan dimaknai terima kasih benten. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un teh ulah semacam bela sungkawa gitu sanes. Tapi kalimat thayyibah yang jadi koneksi hati kita dengan Allah, keyakinan bahwa bisa saja suatu waktu hal yang serupa menimpa saya. Dan memangnya siapa saya? Saya begitu lemah. Saya milik Allah dan semua hal akan kembali kepadanya gitu. Jadi nambah iman weh. Innalillahi bukan kalimat apa?
berduka cita atau bela sungkawa. Bukan. Kalimat yang bisa diucapkan ketika melihat orang lain terkena musibah, dan agar musibah tersebut tidak menimpa kita, sebagaimana hadisnya, siapa yang mengucapkan doa ini maka musibah tersebut tidak akan ditimpakan kepadanya, yaitu ucapan hamdalah. Musibah mengucapkan apa? Hamdalah. Siapa yang tahu? Mungkin bisa pulang duluan Pak Rasid kalau bisa jawab. Tapi mun niat ngajina yang anggeus moal balik Pak gitu. Tapi ini kerusuhan saja. Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala katsirin min ibadihil mu'minin. Panjang teuing gitu. Pak Rasid bisa bantu googlingkan, kirim di grup warga doa ketika atau ucapan ketika melihat musibah yang menimpa orang lain. Coba ikuti, tuturkan sim kuring. Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala katsirin min ibadihil mu'minin. Nah, itu doanya. Ketika melihat musibah pada orang lain. Kalau musibahnya menimpa kita apa tadi? Innalillahi. Terus bisa diudag oleh doa yang lain. Allahumma ajirni fi musibati wa khlufli khairam minha. Betul Bu. Udah gue jitos innalillahi itu langsung kadinya. Namun boleh juga mengucapkan alhamdulillah. Sesuatu menimpa kita, bawahnya sirah katingang roti. Roti na 3 kilo makan lumayan. Maka ucapkan alhamdulillahi ala kulli halin. Musibah yang menimpa orang lain dan tidak ingin menimpa kita, ucapkan alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala katsirin min ibadil mu'minin. Bila musibahnya menimpa kita, alhamdulillahi ala kulli halin, atau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khlub li khairam minha. Kalau ma ajurni mah minan nar gitu nanti. Allahumma ajurni fi musibati. Itu hadirin, doa-doa sebagai koneksi batin dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketergantungan, sandaran kuat terhadap Allah. Memang penting untuk menghafalkan doa-doa teh, apalagi diterapkan. Ya. Betul memang gak harus bahasa Arab, tapi kalau bisa mengucapkan doa sebagaimana yang diajarkan Quran dan hadis, jelas kalimat itu lebih utama ketimbang kita mengarang sendiri. Gitu. Ada seorang ulama solih, alim, diminta oleh seseorang yang sudah puluhan tahun berumah tangga nggak kunjung punya anak. Syekh, tolong doakan saya ingin punya anak. Baiklah, gitu. Baiklah. Ngadoa we, Robbi habli minas solihin. Ya, Robbi habli minas solihin, Robbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Itu yang minta doa ke saya ini protes, kadang ngerti bahasa Arab. Can diaminkeun. Syekh punten, saya kan minta didoakan supaya saya punya anak. Tapi kenapa Anda berdoa pada Allah, Anda yang ingin punya anak? Kan Robbi habli minas, ya Allah karuniakan kepadaku anak yang soleh. Ya Allah jangan biarkan saya seorang diri. Maksudnya beri saya anak dan engkau sebaik-baik pemberi waris gitu. Terus si saya ini menjawab, iya saya tahu. Nah gitu. Saya diprotes ya. Saya tahu. Harusnya makan ya Allah berikan dia anak yang soleh. Pakai dia, makan berikan aku gitu. Saya menjawab, saya tahu. Tetapi saya lebih memilih
kalimat yang Quran ajarkan ketimbang saya ngarang sendiri kalimatnya. Maksudnya adalah memang untuk kamu, tapi kalimat yang saya pilih kalimat Quran. Yang ngangguk-ngangguk yang minta doa teh tadi, oh mohon atuh punten gitu. Diaminkeun tungtung nate. Ternyata dalam hitungan bulan dia kembali ke Syekh menghadap membawa kabar gembira bahwa istrinya mengandung. Gitu hadirin. Nah, di balik doa tadi, melihat orang lain yang mendapat musibah kita membaca hamdalah. Dulu pernah dikisahkan hikayat Syekh Sari As-Sakoti yang wafat di pertengahan abad ketiga Hijriah 253. Beliau paman sekaligus guru dari Imam Junaid. Itu suatu hari ketika masih di rumahnya, dia mendengar riuh orang-orang tetangganya mungkin ya, berlarian, ceos gitu, rame. Ditanya aya naon mang ieu teh rame-rame teh? Kata Syekh Sari As-Sakoti, dijawab oleh orang-orang, lo kamu nggak tahu Sari gitu. Jadi Sari itu nama laki-laki ya, beda jeung di Indonesia. Ini As-Sari pakai ya, pakai ye, Sari. Itu pasar kebakaran. Wah, kebakaran hebat gitu. Ternyata Syekh Sari punya toko jongkok di pasar itu. Ngagebeg kan? Mungkin kita juga akan bersikap sama kalau punya properti di pasar lalu kebakaran. Wis kabayang kerugian, bangkrut dan sebagainya. Spontan langsung ngebretek ke pasar eta lompat Syekh Sari. Bayangkan dia dikenal alim, abid, karim, tapi ya manusiawi. Mendengar pasar kebakar, di dalamnya ada toko dia, ngaberketek ke pasar lompat. Lompat ngaberketek ngadirigdig. Berketek lompat mah. Dirigdig mah mapah tapi gancang. Moal manggih di kamus KBBI moal. Berebet bisa ya. Totong di jero anting ah. Aduh tadi lompat ke pasar. Di tengah jalan sebelum nyampe ke pasar, tetangga tokonya itu membawa kabar, Sari. Ya naon mang. Kamu mah maneh mah sana alus pisan gede milik. Toko maneh mah teu kaduruk. Salamet tuh. Tokomu enggak terbakar. Nah, mendengar tokonya selamat tidak terbakar, spontan manusiawi tadi. Da latah teh sering ngawiridnya subhanallah walhamdulillah gini. Langsung menjawab alhamdulillah. Gitu. Tadi secara hukumna mengucapkan alhamdulillah terhadap keselamatan diri dan musibah yang menimpa orang lain, kumaha menang teu? Boleh mengucapkan alhamdulillah atas musibah yang menimpa orang lain dan kita selamat, boleh? Boleh, da doana tadi alhamdulillahilladzi afani mimma talaka. Tapi Syekh Sari As-Sakoti beliau bertaubat istighfar selama 30 tahun lamanya. Benar-benar wiridnya hanya astagfirullah. Yang paling ringan astagfirullahaladzim wa atubu ilaih pertengahan. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih rada panjang saeutik. Jadi 30 tahun wiridnya teh jadi istighfar wungkul. Tersebab naon? Nubieu yang tadi. Seketika mengucapkan alhamdulillah toko salamet. Namun beberapa detik kemudian keimanan mengingatkannya. Adab. Sari ai maneh nanaonan. Apa maksudmu mengucapkan hamdalah? Imam untuk Syekh Sari saja ini maneh. Apakah kamu bersyukur di atas penderitaan orang lain? Nah gitu maksudnya mah. Jadi yang membuat Syekh Sari beristighfar 30 tahun lamanya khawatir. Adanya rasa khawatir apabila dia bersyukur, bergembira namun di atas penderitaan orang lain. Eta nu matak beliau istighfar nama.
Sekali lagi, hal ini tidak sama sekali menafikan, meniadakan kesunahan membaca doa alhamdulillahilladzi afani nu tadi ketika melihat musibah orang yang menimpa orang lain. Namun tolong di hatinya jangan alhamdulillah abdi mah salametnya, tapi ada gembira. Kegembiraan di sini dibalut dengan senangnya orang lain dapat musibah. Teman entong. Tapi kalau sebatas ya dirinya selamat dan tidak ingin musibah itu menimpa dirinya, namun tetap berempati pada saudaranya yang terkena musibah, maka ucapkanlah alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi. Kartos. Ya khawatir gagal paham ya, kartos. Gitu palawargi. Jadi di mana engke ngadangu musibah, melihat musibah menimpa orang lain, silahkan ucapkan alhamdulillah. Namun jangan diiringi senang melihat orang lain terkena, tetap empati, tolong dan sebagainya. Boleh mengucapkan alhamdulillah. Itu palawargi. Kartosnya. Nah, mudah-mudahan saudara kita di Sumatera secara khusus diberikan kesabaran, pahala yang banyak, yang wafat disyahidkan karena kita tahu hadisnya yang tergolong kategori syahid adalah yang tertimbun tanah. Longsor maksudnya teh, yang tenggelam, kita ningali jasadnya tim SAR jeung aduh ya Allah, persis kawas tsunami gini. Ya Allah ya Rabbi. Nah, kemudian kita mengucapkan doa-doa tadi. Allah hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Selanjutnya mari kita khotamkan di bab kedua barangkali yang ingin kita bahas di subuh ini adalah tentang keistimewaan orang yang sedang sakit. Keistimewaan saha? Orang yang sedang sakit. Dengan kata lain, bila kita pernah sakit, asapiraku kalau tidak pernah sakit banyak, berarti kita pernah istimewa kalau ngerti ilmunya, gitu. Namun sebelum mulai kita runut apa keistimewaannya, saya menuliskan hanya 5 saja. Mungkin masih bisa panjang kalau dilanjutkan penelaahan pada kitab-kitab hadis, tadabbur Quran, mungkin masih akan panjang daftarnya. Namun kami anggap cukup dulu di 5 poin keistimewaan orang yang sedang sakit. Sebentar saya review dulu nih, meh nyambung. Sakit dari siapa hadirin? Sehat dari siapa? Yang memberi mudarat siapa? Yang memberi manfaat? Sing panceleg, sing yakin bahwa itu semua Allah, dari Allah. Nah, jadi kalau kita sakit boleh berobat? Boleh. Kenapa boleh berobat? Ikhtiar, dan itu menjadi ibadah. Meriksa ke dokter ada biaya macam-macam, itu jadi ibadah. Minum obatnya itu ibadah, maka bismillah kamu. Namun mencari kesembuhan ke siapa? Allah. Ketika Anda memeriksakan diri, berobat secara intensif, disiplin, lalu sembuh, ucapannya gimana? Mohon alhamdulillah terus, tapi aya kalimat sanesna. Saya berobat ke fulan, saya minum obat ini, alhamdulillah. Titik, saya sembuh. Nah, titik naon? Dengan izin Allah. Terima kasih Farasi, tapi nggak ada door prize. Pakai dengan izin Allah, iya nusok leungit. Alhamdulillah landong ka fulan. Cagur, wah itu mah dokterna, mantap. Siapa sumber penyembuh? Tah kadeh wayana. Mangga sebat dokterna meskipun sanes nga-endorse. Mangga sebat merek obatna meskipun bukan nga-endorse. Tapi jangan lupa sertakan biiznillah. Wayahna. Supaya kita tidak menjadi musyrik menurut kadar saha
Imam Junaid. Kade. Lalu kalau kita tertimpa penyakit atau berobat tidak kunjung sembuh, aya teu nu berobat teu hade-hade. Ganti-ganti dokter tapi tidak sehat-sehat aya. Nah, berarti kan tambah jelas kalau sumber kesembuhan bukan dokter, bukan obat. Gitu. Nah, kalau menimpa kita suatu penyakit atau sudah berikhtiar namun nggak kunjung sembuh, ucapan kita tadi mah biiznillah nu ya. Non? Bukan. Jangan terburu-buru. Saya bersabar nunggu sampai duhur juga nggak masalah. Silahkan pikirkan. Bukan. Masya Allah untuk perkara-perkara yang mengagumkan. Kadang tong tibaliknya subhanallah untuk perkara yang mengagetkan. Kadang tong tibalik. Innalillahi bisa tadi bener. Nah, kalimat lainnya adalah qadarallah wa ma syaa fa'ala. Ya. Aduh, abdi tos lalandong, tos ikhtiar ngaleueut obat mah alhamdulillah sih disiplin. Malih dosisna saur dokter ditambihan namung qadarallah teu acan cager. Tak qadarallah. Da tadi mudarat ti Allah, sembuh ti Allah. Qadarallah, takdir Allah teu acan damang. Lain obatna nu teu tokcer, lain dokterna nu kurang canggih, kade omat. Cenah ieu obatna teu manyur. Lamun teu manyur obatna cik kocekeun kana gayung, banyurkeun tame manyur, lamun teu manyur. Jadi qadarallah. Da, obat bukan sumber kesembuhan. Itu mah saukur sarana. Ulangi, lamun cager ucapkeun biiznillah. Lamun can cager ucapkeun qadarallah. Omat wayahna tong jadi musyrik. Jeung tong salah nerapkeun. Gitu. Tos dugi ka dieu helanan. Pami kahartos alhamdulillah. Bilih aya nu lieur baluweng bisi gagal nerapkeun. Mangga bila nu bade ditaroskeun heula sik naon. Samemeh kana keistimewaan jalma nu gering. Ya. Nah, berarti clear, paham nya. Ayo urang papai nu 5 tadi keistimewaan orang yang sedang sakit. Nanti ujung pembicaraan apakah langsung Anda ingin jadi sakit? Ya itu perkara berbeda ya. Bukan. Sakit itu tidak perlu diinginkan. Tapi ketika sakit datang juga tidak perlu disikapi bahwa itu hal yang buruk gitu. Punten contoh kieu, ai sehat sae awon. Sae ai tedamang sae awon. Tah mulai we caricing. Sehat sae awon. Ari tedamang sae awon. Asalna teh sae sadaya oge. Sehat sareng sakit itu asalnya sae. Sae. Tapi sehat bisa jadi buruk. Begitupun sakit bisa jadi buruk. Kumaha dua hal ieu naon? Iman jeung ilmu. Da aya nu mementali sehat sebagai suatu keburukan. Matakna mereka ingin sakit. Seperti dalam beberapa riwayat disebut nanti ada orang-orang yang tidak ingin sembuh. Kenapa? Karena dia punya keyakinan sehat. Kalau dia sehat hanya akan melakukan keburukan, gitu. Jadi akan mending kena gering. Da sehat mah saya teh ngusup deui. Kaji ka ngusup. Da saya teh mun sehat judi deui, salah mun sehat maksiat deui, mending kena gering ngaharurung kieu jadi teu bisa migawe maksiat. Gitu mending milih gering. Sehat yang tidak tadi kita sebut baik ternyata bisa jadi buruk. Namun ada yang menyebut sakit itu suatu hal yang baik dengan mentalitas model tadi. Nah, gitu hadirin. Namun asalnya sehat dan sakit itu adalah baik. Yuk orang papai. Mangga. Kalau sakitnya kena ilmu sihir itu
Apapun sumber sakitnya, penyebabnya, pada prinsipnya mementali diri, mensikapi diri, sakit dan sehat itu saya baik gitu. Namun gini maksud baik itu, satu, ketika sakit dia ridho dengan sakitnya pada Allah. Ridho heula da ieu takdir. Qadarallahu wa masya'a fa'ala tadi ketika tertimpa sakit, alhamdulillahi ala kulli hal. Qadarallahu wa masya'a fa'ala. Ridho heula. Terus baik yang kedua apa? Ikhtiar, berobat. Kan baik dah, jadi pahala. Ketika tidak kunjung sembuh setelah ikhtiar, sumber penyakitnya apapun, baik yang sifatnya fisik maupun metafisik, cek bahasa orang ayeuna, setelah berobat gak kunjung sembuh, sabar. Baik tidak? Sabar pahalanya gede pisan. Nah di situ maksud baik teh, apapun sumber penyakitnya. Jadi yang bukan yang baik itu kalau sakitnya di luar sihir, guna-guna, eta mah buruk karena ilmu hitam, tidak, apapun sumbernya. Jadi kita yang mementali sakit itu baik, nerima takdir Allah, ridho dengan ketentuannya. Tangan harus diamputasi, ridho. Terus kemudian ikhtiar, berobat, jadi pahala dan ibadah diperintahkan oleh Rasulullah, tadawau ya. Kemudian ketika tidak kunjung sesuai harapan penyembuhannya, kita sabar. Oh, pahalanya bi ghairi hisab. Innallaha ma'asa. Kalau mentalnya ke sana, enjoy we. Moal nguluwut, moal rumahu, moal ngacapruk, ngarasula, berburuk sangka, ya, boh ka Allah, boh ka nu ngarawatnya, ka keluarga nu nungguan. Akhirnya teh penyakit dia tambah parah karena pikiran sebetulnya. Gitu. Itu maksudnya, bisa dimengerti nggak ya? Jadi tadi pertanyaannya lah, bagaimana kalau sakitnya disebabkan saya jawab, apapun sumber penyakitnya, sakit itu asalnya adalah baik sebagaimana sehat. Nah, jika ada pergolakan pikiran, nanti bisa di luar forum kita diskusikan, tong debat mah. Ya. Kecuali mau debatnya masuk TV dan diburuhan itu mah lumayan. Ulahnya, ulah. Kamu debat ijazah dan geus entong. Tong diperpanjang. Sebab isu ini akan dipelihara sampai 2009 ya. Menurut para pakar politik. Keistimewaan orang sakit. Ternyata bahkan yang sakit itu istimewa, dengan judul lagi keistimewaan. Gitu. Berarti ada keutamaan. Apa yang pertama? Nomor hiji, nomor dua, bulan lalu 2 pekan yang lalu sudah kita bahas. Pertama adalah dosanya berguguran. Kada ya. Celetuk cari huntu balik teh dia tehnya. Ingat dosa berguguran. Nah gitu. Beletak suku ti tajong karena batu, dosa berguguran. Ibu-ibu pas rek masak ieu isuk ieu kairis leungeunna jarina, dosa berguguran. Aya kabar-kabar naon deui nu matak nyeri kana hate, dosa berguguran gitu pokona mah. Jadi mindset kahiji eta. Cara ngagugurkeun dosa teh lain ku salat wae, lain ku wirid wae, lain ku tobat wae. Aya nu ngaliwatan luka-luka. Tapi tong ngahajakeun. Ngabadug-badugeun sirah kana batu. Ngajleng ti lantai 2 entong. Nah mang teh aduh ieu lahora ieu. Muhun dosa abdi seueur hoyong ngaleungkeun dosa. Lain dosa maneh nambahan si teh. Gitu. Jadi secara alamiah gitu luka-luka teh. Ya. Tong ngahajakeun, "Mang tolong tenggel abdi. Nah dosa abdi banyak, tolong gebugin saya. Hayang luka ya awak cenah gitu." Dosanya berguguran. Naon dalilna? Riwayat Imam Ahmad. Ya, sanadna Jabir bin Abdullah radhiyallahu an. Langsung bersambung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda,
ma yamradu mu'minun wala mu'minatun wala muslimun wala muslimah illa hattallahu bidzalika khatayahu kama tanhattul waraqah minas syajar. Jadi apabila seorang mukmin muslim laki-laki maupun perempuan itu ditimpa sakit, apapun bentuk sakitna, erek da cek abdi mah teu aya sakit ringan, teu aya sakit berat, da eta mah kumaha perspektif, kumaha sudut pandang orang. Relatif sebenarnya namanya. Punten, ari bisul sakit ringan, sakit berat. Ringan tapi berat. Eta barusuh ringan berat. Relatif. Cek nu keur mamayu mah berat pisan penyakit teh. Ya, cek nu mamayu. Contoh ambeien berat ringan. Berat mana jeung tumor sok. Jadi relatif, jadi tong aya, jadi istilah penyakit berat, penyakit tidak ada. Itu mah istilah yang dibuat oleh manusia. Cek mana yang berat yang sikuring mah henteu gitu umpamana atau tibalik. Ya. Relatif. Apapun bentuk penyakitnya, mukmin muslim ya, ternyata illa hatallahu bidzalika khotoyahu. Allah menggugurkan kesalahan-kesalahannya sebagaimana daun berguguran dari pohon gitu. Tapi kudu aya syaratna. Ieu bayangkeun tau. Kenal urang ka jalan keur musuh halodo nya. Lampan sisi jalan teh rata-rata warisan Belanda ieu mah ye. Sisi jalan teh dipelakan tangkal mahoni. Ya. Padahal ada sains terbaru yang bagus ditanam di pinggir jalan teh adalah tanaman-tanaman yang menyerap karbon dioksida lebih tinggi, aya terus akarna teh tidak merusak jalan tapi kahanap nancep ke ditu akar tunggang teh. Sebut ada mahoni aya namanya. Apal mahoni? Tinggal di daunna lamun keur gugur, murudul. Tak bayangkeun dosa urang mun keur gering teh kitu. Marurang kabeh dosa tina lisan, tina soca, tina pangdangu, tina panangan. Wah, rupa-rupa murang, tapi aya syaratna. Naon? Sabar. Nu tadi nu tilu teh geuning, ridho, husnudzon, ikhtiar, sabar. Teu ngutruk, teu ngarasula. Kamu kuncang kancing mah, yang cuplak-coplok mah. Nyalahkeun dokter deui. Nyalahkeun obat da geus beak eta teh sawah jeung kebon nepi ka munding digadekeun. Kusabab teu cager ngutruk. Kira-kira gugur moal dosana. Lain gugur kala nyabreng sirung anyar dina dahana teh. Gitu. Dosa anyar, sirungan umat. Tah eta ada di nu kahiji. Naon keistimewaan jalma nu gering nu kahiji? Da basuh kene atuh tong para roho. Dosanya berguguran. Nu kadua, diangkat derajatnya. Nah, nyalon nyalegnya gagal we. Ku gering hayang naik derajat we. Sabenerna mah gitu nya, geus teu kudu nyalon beak harta lah. Mikir geus naik teh kan dina posisi kan mikirna teh kumacana balik modal teh apaan? Mun bisa mah batian lain balik modal deui. Sulak cileuk we yang paukeun gitu. Euy lain di kono, lain di Indonesia, di Konoha. Oh Indonesia mah bersih, rapi, ini jero hati teh. Kadua non tadi diangkat derajat. Dalilna seueur nya da 2 minggon kapengger getos diuningakeun. Di antawisna riwayat Imam Muslim. Ti Aisyah inung urang radhiyallahu anha, ma min muslimin yushaku syaukah ya yushaku syaukatun fama fawqaha illa kutiba lahu biha darajatun wa muhiyat anhu biha khati'ah. Jadi seorang muslim lalaki awewe yang tertimpa sakit termasuk tertusuk duri ya, ikan bakar gurame
anu Pak Agus teh anu ngaran rumah makan teh orang endorse kan ya. Jaung jeruk nya. Aduh eta nikmat ponyo aripek teh kacugak cucukna kabeureuyan cek bahasa Inggris nama. Tah, meskipun keadaan demikian maka jadi tertusuk duri atau lebih dari itu melainkan ditulis untuknya untuk yang terkena sakit ini 1 derajat dan dihapus pula darinya 1 kesalahan. Imam Ghazali, tuluy Imam Ibnu Rajab juga menyampaikan hal yang sama. Jadi pahala dari sakit itu adalah untuk mengangkat derajat, bila masih ada pahalanya adalah untuk menghapus kesalahan. Betapa istimewa pisannya. Ternyata dengan amal-amal yang lain derajat kita tidak kunjung naik. Teh ariku gering mah langsung nerekel. Ya, tidak harus menaiki anak tangga, langsung pakai lift, gelejeng. Eskalator. Enon teh. Ngaranna teh ekskavator, eskalatornya. Hampura ada teboga sim geuring mah lieur gitu teh. Eskalator. Tah. Tos. Eta nu kadua, ulangi kahiji. Sengaja sim kuring bakal ngulang-ulang mengke tumiba gering tidak karena di dalam 40 malam pasti akan tertimpa sesuatu. Langsung inget nu 5 ieu gitu, istimewa. Ieu lain goreng penyakit teh kade. Hiji gugur dosa, kedua diangkat 2 tah. 3 kira-kira naon nu katilu? Nilai amal kalau gering nih, nilai amal dihitung seperti ketika sedang sakit, sedang sehat ya. Jadi tong hariwang gering aduh teu bisa ka masjid di mah ye, aduh gering teu bisa taklim. Kalem meskipun Anda sakit tetap akan dinilai pahalanya seperti ketika sehat. Teu bisa berjamaah ternyata menang 27 derajat. Ketika tidak bisa ke masjid, langkah-langkahnya tetap dihitung dan seterusnya. Ini dia dalilnya ya. Dari Abu Umamah Al-Bahili dalam kitab Targhib fi Fadhailil A'mal, Rasulullah bersabda, idza maridu al-abdu al-mu'min, apabila seorang mukmin sakit, min auhallahu idza maridul abdul mu'min, apabila seorang hamba yang beriman sakit, auhallahu ila malakihi, Allah kemudian mewahyukan kepada malaikatnya, aniktub li abdi ajra ma kana ya'malu fi sihhati warrakhai id syaghaltuhu fayaktubu lahu. Tegas, kalau ada seorang hamba sakit, Allah langsung memerintahkan malaikatnya, tulis untuk si fulan. Apa yang ditulis? Ajro, pahala, makana ya'malu fisihah, seperti ketika dia sedang sehat. Waroho dan lapang. Id sagoltuhu, karena aku, kata Allah, telah membuat dia sibuk di waktu sehatnya, di waktu lapangnya. Ya, fayaktubulahu, maka kemudian malaikat pun menulis pahala yang sama ketika dia sedang, seperti ketika sedang sehat. Karena tadi waktu sehat dia dibuat sibuk oleh Allah. Jadi sehatnya teh riweuh dengan amal-amal taat, amal-amal soleh. Itu syaratnya. Tapi lamun kersehatna tidak melakukan ketaatan, jauh tina amal soleh, pas gering tong harang berharap hayang di itu. Ya sarua we meureun. Karena judulnya seperti ketika dia sedang sehat. Pertanyaannya iker sehat naon wae? Eta. Ya lamun keur sehat gapleh wae, berarti ketika sakit pun dihitung keur gapleh. Kitu we pokona mah. Ya. Lamun keur sehatna ngagibah we pas harita barusuh letahna teh. Anger deh. Henteu ketang ai keburukan mah henteu kitu. Jadi lidahnya sedang berhenti dari keburukan, alhamdulillah ada gering gitu. Jadi yang dihitung baik itu hanya sakit,
hanya amal soleh, tapi lamun salila gering, salila sehatna melakukan keburukan pas gering tidak dihitung. Ini Rahman Rahimnya Allah. Ya, jadi tidak berlaku kebalikannya nggak berlaku. Dalil kedua, idza maridul abdu aw safaro, apabila seorang sakit ataupun sedang safar, kutibalahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, samanya tetap dihitung pahalanya itu seperti ketika dia sedang sehat maupun ketika sedang mukim. Tah eta nuka tilu naon cenah? Baik, bagus Bu. Ieu lalaki mah da caricing wae. Teuing pikiran anggeus kana tuangeun meureun duka atuh dah. Duka atuh. Abdi mah husnudzon we nuju ngalenyepan nu tadi, eta pisan cenah abdi pisan nu tadi teh. Gitu. Duka gitu teh apa? Nu kaopat. Ya. Keistimewaan jalma yang sakit adalah kedudukannya sedang dekat dengan Allah. Yang selama ini memimpikan ingin dekat dengan para pejabat, hayang deket jeung KDM, hayang ningali ti kadeuketan, rek selfie, hayang deket jeung saha deui presiden, komo aya nu hayang dipoto jeung wapres di sana. Tang dituluykeun geus cicing. Ieu urang dieu mah sensitif kana karitu teh. Iya mal contoh jeung saya teh mancing-mancing we dinya. Justru nu kudu aya mah hayang deukeut jeung saha? Jeung Allah. Tak ternyata lamun hayang deukeut jeung orang-orang makhlukna nu tadi pejabat kan kudu ngalewatan panto-panto tah nya. Panto-panto birokrasi, jeung Allah mah cukup ku cai wudu we. Tinggal kocorkeun aya ku gampang jeung Allah mah teu loba syaratnya. Komo lamun teu damang, tah ieu ia diriwayatkan kusaha ku Syekh Jainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari bina Irsyadul Ibad. Ya. Dalilna kumaha aya diskusi ieu. Ti Abu Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha azza wa jal yaqulu yaumal qiyamah. Allah ngadabuh engke poe kiamat, yabna Adam, hei sakabeh bani Adam, maridtu falam ta'udni, saya sakit tapi kamu tidak nengok aku. Saya sakit tapi kamu tidak nengok siapa? Aku, kata Allah. Qala si bani Adam ngajawab, ya Rabb, duh Gusti, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Bagaimana saya nengok engkau ya Allah sementara engkau ini Tuhan semesta alam. Memang pangeran gering gitu, pamanan teh mah cek urang. Qala Allah menjawab, amma alimta anna abdi fulanan marido falam ta'udhu. Bukankah kamu tahu diumumkan di masjid ku parasyid, ngalakukan suara malah mah ditarikeun volumena ku DKMG bahwa si fulan sakit, tapi maneh tidak nengok. Nah gitu. Oh, jadi Allah itu adalah orang yang sakit? Bukan. Dijawab lagi, amma alimta, Allah melanjutkan kalimatnya, firmannya, amma alimta annaka law uttahu lawajadtani inda. Apakah kamu tahu, atau sekiranya kamu tahu, bila kamu menengok orang yang sakit dari saudaramu itu, maka kamu akan menjumpaiku di sisi orang yang sakit. Jadi Allah diuk dina kasur? Tong dibayangkeun kitu, tong diseruakeun jeung makhluk atuh. Laisa kamitslihi syai' pan akidahna urang mah. Maksudna kumaha? Kamu akan mendapati ganjaranku yang tak bertepi saking banyaknya, gitu maksudna teh. Intina ketika ada orang yang sakit, dia sedang dekat dengan Allah. Mata kelamun kergering teh kudu tambah gembira. Karena sehatnya belum tentu dekat dengan Allah. Ayo gering dapat kepastian dekat dengan Allah. Eta ge lamun sakitna tidak ngarasula tadi. Harus sabar, ridho, rela, ikhtiar. Karek Allah teh deket. Gitu. Yang kelima,
panutup kira-kira naon pangnebakeun nu kalima naon? Lumayan hadirnya dengan hadis-hadisna teh kudu dikulik sih kitab-kitab turos teh pan. Naon cik nu kalima jalma nu geuring keistimewaanna. Dilongok cenah bukan. Pada ngadoakeun sanes. Sok dipasihan aya nu mangyanakeun cenah bubuahan sanes eta mah teu kudu istimewa nu kitu mah keur sehat ge nu ngirim loba. Yang kelima adalah orang yang sakit doanya mustajab. Teu kudu ka makom Ibrahim, teu kudu ka raudhah, cukup ku sakit. Mata ucapan-ucapanna tolong dijaga lamun keur teu damang karena mustajab. Gusti abdi tos seep sapi 7 tapi tuur teh teu cager-cager. Dosa naon abdi Gusti? Cenah anjeun teh penyembuh tapi nah teh bisa nyembuhkeun suku sim kuring. Geus kata ka Allah geura we. Cenah cek beja, cek kiai, cek ajengan Allah teh penyembuh tapi nah anjeun teh bisa nyembuhkeun tuur kuring padahal geus beak sapi 7. Eta kumaha kira-kira Allah mun Anda berbuat kebaikan pada orang terus orang lain mengucapkan gitu. Dah hayang nambahan geuring nanti Bang. Hayang nyungkun tak saya eta mah gitu. Kurang etika. Doanya diijabah Allah hadirin. Naon dalilna? Riwayat Imam Ibnu Majah sanadna ti Umar bin Khattab radhiyallahu an. Langsung nyambung ka Rasulullah, "Idza dakhalta 'ala marid famurhu falyad'u lak fa inna du'aahu ka du'ail malaikah." Upami anjeun berkunjung terhadap orang yang sakit, nengok cek urang mah, famurhu fal yad'u laka, minta orang yang sakit agar mendoakan yang berkunjung. Misalnya ieu kumaha? Nu berkunjung ngadoakeun nu teu damang. Leres atau napi lepat eta? Leres. Tapi ada kaidah lain, ada sunnah lain ternyata, yaitu yang sakit juga mendoakan saha? Yang sehat gitu. Yang sakit mendoakan yang sehat. Loh anak kumaha? Mugia sehat. Bener. Semoga Anda selalu sehat umpamanya, atau semoga kesehatan Anda manfaat untuk Anda. Doa nu lain deui tong masalah sehat sakit wae. Semoga apa yang hajat-hajat Anda dikabulkan Allah. Saya dengar anak Anda sedang ujian, semoga lulus. Saya dengar Anda ingin haji tahun ini, mudah-mudahan perjalanannya lancar. Kan untuk guru semoga Anda sehat wae. Tong kitu doa teh. Taeta karena doa orang yang sakit ka doa il malaikah, seperti doana saha? Malaikat gitu. Riwayat yang lain Imam Muslim meriwayatkan hadis ini sama. Man ada maridon, siapa yang menjenguk orang yang sakit, khadha fi rahmatillah, maka ia telah menyelam di dalam rahmat Allah. Hatta idza qa'ada istaqarra fiha. Apabila ia telah duduk di samping orang yang sakit, maka ia benar-benar berada dalam rahmatnya. Gitu ya. Jadi ternyata sangat istimewa kedudukan orang yang sakit. Allah sedang dekat dengannya. Dan dari sini kita tahu bahwa ada kesunahan menjenguk orang yang sakit. Tetapi ada adab-adab yang harus diperhatikan. Di antaranya contoh, apakah ada kaidah menjenguk orang yang sakit harus 3 hari dulu? Tidak. Ayeuna diumumkeun bertek langsung menang? Boleh. Kalau memang yang sakit siap dikunjungi, siap dilongok. Tapi kalau ternyata setelah mengucap salam tidak ada yang membukakan pintu, cukup balik kanan, tekudu untap intip, cenah gering. Iya dilongok ya kumaha itu. Nung borang bawa geus loba, tinggal balik kanan tong loba carita. Meureun can siap, engke 3 jam deui, 5 jam deui datang deui, da isukan oge moal basi atuh.
datang di we tong ngahaja tuang toong ya ada tuluy naon deui kalau sudah bertemu dengan yang sakit tong sok lobananya komo anu panyawatna teh eungap pan kudu ngajawab itu aduh ampun tong lobananya jadi komo haha anu sensitif gitu wayahna ulah adab nu katilu naon tong lila teuing berkunjungna tong lila teuing meskipun umpamana urang apal yen orang nu sakit eta teh sok seneng ngobrol bungah lamun di anjangan intina mah tong lila teuing masalahna naon urang boga hajat gitu tong lila teuing ya jadi tong nanyakan hal-hal yang tidak perlu. Kemudian jangan terlalu lama. Yang berikutnya adalah jangan berkata sesuatu yang kira-kira akan membuat dia tambah stres. Contoh dirampa, waduh mang panas nih, uy, mohon cek nu gering teh, waduh iya mah, wah walila, wah kacau, wayahna. Itu aduh iya mah kamari kalaresan pisan tatangi di lembur kieu sangat damang etanyaan dua dinten ti harita aduh pupus langsung kieu teh geuring wayahna justru nu aya pasunahanna teh nya namun aya nu teu damang bisik-bisikna teh memberikan hal-hal anu kira-kira motivasi kan di Bimaristan aya pada rumah sakit anu tugasna saukur pemulihan. Lain dokter, lain perawat, tugasna saukur berbisik. Ku dokter teh, "Mang, eta duaan nya wayana ke bangsal nomor sekian ruang anu." Itu toh sekian hari ditangani, coba ayeuna tugas maraneh. Siap, Dok, gitu. Langsung, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Kumaha kabar dinten ieu, Pak? Alhamdulillah, mau nanti maunya masih gagayaan kene gitulah. Cek dua orang teh, makin bersinar nih, makin cek urang mah geus getihan ayeuna mah cenanya. Asa teh makin dia teh suara makin jelas, Bapak makin seger sekarang kelihatannya. Sepertinya sebentar lagi akan pulang. Gerah nyandung ayeuna mah Pak, umpamana kitu. Ya. Jadi bisik-bisiknya teh memberikan hal-hal yang mendorong gitu. Lain kalah ditambahan, tatangi kamari kalaresan. Oh, geus. Moal salah Pak ieu mah tos caket. Entong wayahna wayah. Jadi itu di antara ada berkunjung ya, memberikan kabar-kabar gembira. Sabar Pak ya gitu. Diceramahan dirinya. Terus membawa buah tangan. Apaan cenah cek beja nu gering mah dicabut nikmat keceriaan wajah dan nikmat makannya. Kan opat nu dicabut nu gering teh. Hiji dosa nu diangkat teh. Dua keceriaan wajah, tilu lezatnya makan, keempat dosa. Namun ku Allah geus dibalikeun deui sehatna, yang satu yang ditahan, yang tiga dikembalikan gitu. Kan katanya yang sakit dicabut nikmat makan, kenapa harus babuah tangan? Gitu. Justru sim kuring mah lamun keur gering ieu ngabejaan ieu mah nya, ieu ngabejaan. Lamun keur gering justru hayang ngarareunah. Da geuning keur sehat mah nu ngirim. Rajen ge kamari anu ngirim paepanya kopi alhamdulillah gitu. Da keur sehat mah kudu nginum kopi. Tah teu aya salahna ngirim atuh anggur, kalapa ngora atuh. Sim kuring lamun keur gering aslina ulen. Kudu keur sehat eta mah euy. Ayeuna pisan cocok tak orang bari ngopi. Sim kuring kapun bojonya, "Bu, tolong belikan jamu kristal." Pokona saking anu da pikiran, kudu eta mah da aya wasilahna deukeut oge, tinggal Gojek dan sebagainya. Hoyong kalapa ngora, hoyong anggur, hoyong salak. Sebab nu lain memang telebet. Gitu. Ternyata belewak dituang. Tadi bismillah heula. Ku abdi diniatkeun eta jadi lanong gitu si jamu teh. Da alhamdulillah tuh peuting ngagibrig endingna teh mamajeng, mulai hayang sop, mulai hayang marangi kan gitu. Jadi sim kuring wallahi jarang dilandong. Kajabal muntos parah pisan direkomendasikeun ku wargi-wargi, ayo urang ka dokter lah cenah gitu. Mangga.
Da sim kuring teh hayang cager gitu nya. Muntos dijetakan mastaka, wah hampir tekiat we nahanna teh mohon hayu urang ka dokter. Biasana mah sim kuring sok nolak we. Tara ngaleueut obat tara. Tapi upami tos kapaksa bismillahkeun dileueut eta lanu. Da biasana mah cukup ku jamu tadi. Ngabejaan ieu mah ngabejaan. Ngantong kudu nungguan sim kuring gering wayahna nya. Da caket keneh alamatnya palidinya. Para diri rahimakumullah ieu lain ngemis. Eta heulaanan eta da masih ada sambungan ketiga nanti di adab ketika sakit keras ya. Dan aya nu kalangkung di tema keistimewaan orang sakit nyaeta kisah Imam Ahmad bin Hambal nengke urang guar di sanes waktos dina kitab Syiar A'lam An-Nubala ya Imam Adz-Dzahabi ya. Sementawis dugi kadinya heulaanan lima keistimewaan orang yang sakit. Yuk urang wangsulan nu kalima. Nu kalima parasit doanya diijabah. Nu kadua diangkat derajatnya. Nu kahiji uruguran dosa. Nu kaopat dekat dengan Allah. Nu katilu hitungan dosanya, hitungan pahalanya. Luar biasa. Kitu ngaji teh mikir. Jadi wayahna ti ayeuna lamun ke tumiba teu damang langsung connect nu 5 tadi. Hiji jamu kristal, 2 lain. Nu tadi. Barakallahu fikum. Hadani Allah yakum ajmain. Ingat sehat sae teu damang oge sae. Sehat ti Allah teu damang oge. Urang berobat, urang parios ka dokter tapi kesembuhan ti saha? Ti Allah. Ulah janten musyrik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mangga para